27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka ateh aras kurisi. Datang parintah dari Ilahi, mambaok burak ka bumi ini. Ado lo golong-golongan beko ndak yakin jo Isra Mi'raj. Ndak do ge tu doh. Nabi tu mimpi tu mah. Marayokan Isra Mi'raj Nabi ko bid'ah, cek kapunduang tu. Beko akan apak tamui urang-urang tu ka. Ya toh, akan ditamui. Sedangkan di siko ko Asra. Indak Nabi yang bajalan doh. Nabi dipajalankan. Bagaimanapun keadaan awak Allah buek, biar itu dalam keadaan dihinakan oleh Allah, walau itu dalam keadaan dijunjung tinggi atau dimuliakan oleh Allah, walau itu kito dalam keadaan bansaik, walau itu kito dalam keadaan kayo, walau itu kito dalam keadaan kuaik atau lamah, dalam keadaan apapun, jan pernah kito buruk sangko kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainyo ibu bapak lai taraso nikmat Allah kepada awak, itu tu ndak ka putuih raso untuak basyukur kepada Allah Ta'ala. Lai baraso nikmat Tuhan tu? Kalau lai taraso nikmat Tuhan tu ka dakek diri awak, tumbuah syukur. Tapi kalau balaluan jo nikmat Allah tu nyo, ndak ka tumbuah ka syukur tu. Ah, nikmat Allah paliang gadang kepada awak, yaitu sifat ma'aniyah yang pado di diri awak. Ado sifat Tuhan ka dakek tubuah kito. Kalau ndak ado itu, ndak ka tibo ge awak ngaji di siko. Ya dak? Alhamdulillah. Jadi, banyak-banyak basyukur kepada Allah. Biar tu syukur bi qauli atau tu syukur bi fi'li. Syukur bi fi'li, ikuik suruh Allah, antikan tagah Allah. Syukur bi qauli, mambaco andaknyo muluik kito tu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lai bara alhamdulillah tu babaco dalam sahari? Lai 1000? 500? 300? 33? Ha, lain. Tiok sudah sumayang taruih 33. Lai taruih tu? Alhamdulillah. Ah, sakurang 33 dah tingga. Ya, kironyo awak sumayang di rumah, assalamualaikum, assalamualaikum. Kain tajamua, ari ujan, zikir disudahan 33 tu kain dikaja. Tapi lah istiqomah 33. Ah, baca tu karajonyo kaduo. Dalam mangkik kain, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, rancaknyo pas lo kain 33 alai. Kain tabangkik zikir, kan ndak baa gai bazikir sambia tagak dah. Ado yang malarang dah? Ya tu, ndak baa gai tu. Ah, sudah, assalamualaikum, assalamualaikum, tamu tibo, tamu dijawek dulu tu, alhamdulillah, salasaian. Karajonyo kaduo. Alhamdulillah, lai tibo, ya. Alhamdulillah, lai salamaik jalan tadi. Nah, rancaknyo 33 urang lo tamu. Ya, ya. Ah, jadi bazikir je lah dalam keadaan bagaimanapun. Ya tu, mamuji kepada Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kemudian salawat besertakan salam. Dak lupo kito hadiahkan kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Rasulullah sampai tapaliaro kapado Nabi Adam alaihissalam. Sia yang lai apa silsilah Nabi? Sia yang lai mawiridkan silsilah Rasulullah, akan Allah beri kito ibu bapak, anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Itu mambaco silsilah aja baru. Allah agiah harto yang paling gadang di muko bumi ko. Apo harto paling gadang di muko bumi? Anak yang soleh. Ko anak awak ndak ado yang soleh tu, ko caliah sadolah nyo. Kok liwat amalkan juo, baranak anak awak bisuak. Ah, tibo di awak. Ah, cucu awak bisuak, Pak, salah surang pasti ado jadi anak soleh. Kironyo cucu ndak lah ado dongku, baranak lo cucu. Sia anak namonyo tu? Apo? Paiyo-iyo nah lo. Sudah cucu alai. Apo lah cakak an? Ngecek piang dah, ngecek cicit. Hah? Kuyang? Kuyang. Kuyang. Kuyang wak bisuak salah surang ado je jadi anak soleh. Kiro kuyang ndak lo doh baranak lo yang tu lai. Ayo cakap lo. Katia lai. Pokoknyo keturunan awak kawa, salah surang akan ado yang santiang makrifaiknyo kapado Allah. Yang mano amal ibadahnyo, doa-doanyo, tahlilnyo akan sampai kapado silsilahnyo kateh. Kok lai babaco, kok lai baapa, kok lai bawiridkan. Lai dapek di ungku tu. Ah, di amak lai dapek. Ah, tanyo ka ungku ah. Tanyo ka Ungku Abdul Ghani, Tuanku Malin Putiah. Eh, tanyo kalau kami tu bawiridkan tu. Muhammadun Abdullahi Saibatun Hasyimun Munafun Kunsayyu Makilabin wa Murrata wa Ka'bulun Ayyun wa. Kan lai dapek tu. Ah, lai, ah, cubo baco deh. Ah, akan Allah bari awak anak-anak cucu-cucu yang soleh. Manyabuik silsilah Nabi jo, Bapak, alun lai manyabuik namo Nabi Muhammad. Kok liwat sabuik namo Nabi Muhammad, acok-acok ibu bapak, itu ndak tabilang apo yang dapek dari awak. Pernah terjadi dialog antara Allah dengan Nabi-Nya. Ah, kecek Nabi ka Allah, "Ya Allah, aras kursi punyo siapo?" "Punyo aku." "Langik yang tujuah punyo sia, ya Allah?" "Punyo aku," kecek Allah. "Tujuah pitalo lampih bumi ka bawah punyo sia?" "Punyo aku." "Jika seluruhnya punya Engkau, ya Allah, aku ini Muhammad punya siapa?" "Punya aku," kata Allah. "Ya Allah, jika seluruhnya punyamu, aku pun Muhammad punyamu, Engkau Allah punya siapa?" Di situ Allah manjawab, "Engkau Muhammad punyo, ambo Muhammad punyo urang lain lai banyak basalawat ka engkau. Ambo Muhammad Allah punyo urang nan lai tahu jo engkau." Jadi, jenjang supayo tahu jo Tuhan, harus tahu jo Muhammad dulu. Ado urang mangaton santiang maripaiknyo ka Allah, tapi ndak tantu jo Muhammad, ota aja nan gadang. Ndak ado kan dulu, Pak? Iyo ndak, Pak? Janjang supayo tahu jo Tuhan tu, tahu jo Muhammad. Di siko awak mangaji, ma yang awal Muhammad, a nan akhir Muhammad, ma tu nan zahir Muhammad, a tu nan batin Muhammad. Ajo banyak manyabuik namo Nabi, supayo taraso dek awak Tuhan tu. Ah, kok basalawat awak samo-samo lu, Bah. Lai amuah kito mairiangan. Ma nan dapek tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngari-ngari muncuang. Dia takah-takah dapek tu, mah. Kalau tu mumuik-mumuik. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi alaika. Eh, sanang. Ai lah suah. Tambuah. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali. Anta misbahu suduri. Lai sanang. Di rancak suaro ungku. Jadi, ibu bapak, rusuah-rusuah ati, sadiah-sadiah ati, basalawat je lah ka Nabi tu. Rasul Muhammad tu dakek jo awak, akan tubek ati awak. Iyo tu? Amak Iwan. Banyak salah. Iyolah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, partamo sakali ambo hormati kapado alim ulama. Duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, pandai hadis jo badalil, pandai matan jo makna, kok nahu usah dietong, kok sarah usah dibilang, ilmu fikah maiah sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Iko peran ulama dalam nagari. Kalau kito jauah ka ulama, jauah ka urang siak, banci ka ulama, banci ka urang siak, itu akan kalam agamo awak. Sebab awak ka mananyo, awak tampek batanyo, iyo ka ulamanyo. Iyo ndak? Apolagi nagari ndak ado nan manuntuik ilmu, ulama dibanci, ulama diusia dalam nagari, itu akan dikicuah juo dek urang. Iyo ndak, Pak? Pernah tajadi di suatu kampuang, yang mano inyo khutbah Jumaik. Jadi, di kampuang tu khutbah Jumaik baso-baso Arab. Yang dipiliah jadi khatib Jumaik urang nan rancak suaro jo nyo. Yo tu, sebab khutbah baso Arab tu nyo ciek je ramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kan takah tu je. Ndak ado urang alim, ndak lomuah mangaji, ndak lomuah cari guru doh. Khatib yang dipiliah urang nan rancak suaro je. Katiko tu ibu bapak khatib sadang maco khutbah, yo tu, bininyo tibo. Bininyo tibo di lua musajik. Nyo mananyo kunci ka suaminyo ko. Inyo ka pai ka pasa, ka mambuek samba. Yo tu, pitih di dalam lamari. Kunci, mapulai yang manyuruakan. Tapaso baturi mapulai ka musajik. Mapulai sadang maco khutbah, tababutiak suami ko dari lua. Udah, ma kunci? Tapikia dek khatib ko, istri ka pai ka pasa, jan sampai nak makan lo den pulang Jumaik. Nyo bae mangecek jo bini mak dalam khutbah tu. Tapi takah-takah baso Arab lo. Ya Ramlatun kunciun bani papasun, birahmatika ya arhamar rahimin. Urang mangguak-angguak je, Pak. Gagah bunyi suara. Padahal mangecek khatib jo bini yo namo si Ramlah. Ya Ramlatun, oi Ramlah. Kunci baliak kasuah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Batal khutbah nah. Batal. Takah tu lah kalau awak jauah ka ulama, banci ka ulama. Ndak ado tampek wak batanyo, kalam wak. Ah, tu mangko hormat tarutamo ka ulama. Salanjuiknyo, dihormati kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Salanjuiknyo, hormat ambo kapado ibu-ibu, amak-amak, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Salanjuiknyo, yang dihormati para-para pemuda harapan bangsa dan negara. Nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Salanjuiknyo, yang berhormati para-para pemudi. Lai ado pemudi? Punah lah, bia punah je, Bang. Lai ado lua dah. Ndak ado doh. Ah, usah dihormati lai. Salanjuiknyo, kito seluruhnyo kaum muslimin wal muslimat, yang belum kawin, yang belum sunat, seluruhnyo ambo hormati. Ya, jadi ibu bapak, ambo ko samo takah urang babiduaknyo. Biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah. Kok sampan ambo hanyo sabilah papan, pandayuang ambo hanyo sabatang pintiang, ndak mungkin rasonyo manyampan ibu bapak ka subarang. Tapi dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebenaran itu. Ajaklah urang babuek baiak walaupun setek demi saketek, kato Nabi. Jadi, kok sentiang mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak kapado kito basamo. Lai amuah tu? Alhamdulillah. Yolah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang. Sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan malam kini ka tubuah ambo, hanyo itulah nan ka dapek ibu bapak danganyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mangko tahu kito. Ha, ya. Jadi, kalau ngaji jo ambo, Pak, santai je lah. Kok ka minum, minumlah. Lai ado kopi, Pak? Ma yang ndak ado, tolong tambah kopi, Mak, pado lari ka lapau beko. Tolong tambah. Ha, kok ka minum, minumlah. Kok ka makan, makanlah. Kok ka monjuak, monjuaklah, ndak baa gitu kok. Ya. Kok ka manyanda, manyandalah, ndak baa gitu. Kok ka lalok, laloklah. Ndak bagai doh. Kok ka pulang, beko. Kok dari Padang Panjang, kok ka jan kamari tadi, wah, pulang juo. Alhamdulillah, kan ndak lai lambek nan ambo tibo dah, nah. Alhamdulillah, ambo Honda jo babawo tadi, nah. Ndak babawo keto doh. Nah, sebab kok jo Honda ko gadang mampainyo. Kok macet, wak bisa manyalek. Kok tibo bisa agak capek. Kok minyak lai ndak tadangek. Tapi kok oto dibawo tadi kata. Kok macet, awak talambek. Cek lai ndak bisa manyalek. Ya tu, cek lai ndak lo bisa capek, kok oto dibawo. Yang alasan nan tapek bana, oto nan dibawo tu ndak lo dibawo. Ah, iyolah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, lah dibaconyo dek anak kito tadi, guru kito pun lah magiah kaji. Kok tujuan guru kito tadi, kalau Ungku Malin Putiah tadi, tujuan bana kajinyo tu, baa nyo pitih ka kalua tu. Baa nyo sadakah. Ya tu, kan lai basadakah sadolah tadi? Alhamdulillah, untuang-untuang masuak sarugo sadolah nyo jamin. Kalau ndak badoso. Ah, sudah tu ibu bapak yang dirahmati Allah, sudah tu disampai lo kaji dek anak kito tadi. Sia namonyo tu? Pakiah Doni. Urang siko tu? Ah, tuang-tuang jadi tuangku banyak ilmu, ya nak? Bisa lo badakwah. Amin. Lah disampainyo sabab musabab Isra Mi'raj. Jadi carito Isra Mi'raj ko ibu bapak dari dulu itu je ya. Yo, nabinyo Nabi Muhammad jo nyo. Parjalanannyo ka situ jo nyo. Ndak bisa ambo maubah-ubah doh. Ha, itu jo nan disabuik Nabi, Nabi Muhammad, yo. Ko pulang ciek-ciek yo, kan? Oh, Nabi nan kapatang je. Tapi lah hilang ciek-ciek je. Ha, yo, rancak bajaleh-jaleh kini. Ha, takok ka batuka jo Omikron, jo Corona. Ha, yo, ha, jadi Isra Mi'raj ko itu jo nabinyo. Kali amuah jo mandanga, yo. Kalau agak talamo, beko saketek, agiah jo kode. Agiah jo kuok maninggi, yo. Beko duo hari jo lai. Yolah, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah, yaitu di surah Al-Isra, ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal lazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu samiul alim jo lai. Basir. Tadi lah ulang-ulang ya nak tadi, Samiul Alim. Samiul Azim jo urang. Kiro Samiul Basir. Ah, Samiul Basir siko. Jadi itu ibu bapak, kito jalehan ayat nan ciek dulu. Pertamo, subhana. Kenapo Allah menempatkan di situ kalam subhana? Banyak kalimat-kalimat Allah. Allahu Akbar. La haula wala quwata. La ilaha illallah. Banyak. Alhamdu. Batua subhana di situ. Karano yang ka kito danga beko, hal-hal yang mentakjubkan. Hal-hal yang ndak masuk aka. Jadi Isra Mi'raj Nabi ko, ibu bapak, mukjizat Nabi paling gadang setelah Al-Quran. Banyak hal-hal yang ndak masuk aka di dalam. Tu mangko diagiah Allah kalamnyo pertamo subhana. Jadi mandanga kisah Isra Mi'raj Nabi, kamukoan iman awak. Kok utak awak dikamukoan, pangana kito dikamukoan, ndak ka masuak gai doh. Yakinlah awak, ndak ka masuak gai doh. Iyo ndak? Ah, tu. Ah, jadi kamukoan dulu hati keimanan kito mandanga tu. Ah, tu mangko subhana tu. Banyak hal-hal yang mentakjubkan beko. Sudah tu, subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci allazi, Allah, yang Allah memperjalankan hambonyo. Allah memperjalankan hambanya. Jadi di sinan tu asra, ya, Allah pajalanan Nabi ko. Jadi ado lo kaum-kaum yang ndak picayo jo Isra Mi'raj ko doh. Ado lo golong-golongan beko ndak yakin jo Isra Mi'raj. Ndak do gai tu doh. Nabi tu mimpi tu mah. Marayokan Isra Mi'raj Nabi ko bid'ah, cek ka punduang tu. Beko akan dapek tamui urang-urang tu ka. Ya toh? Akan ditamui. Sedangkan di siko ko asra. Indak Nabi yang bajalan doh. Nabi dipajalankan. Kalau Nabi yang bajalan, sara di siko. Ya. Ah, jadi Nabi tu dipajalanan. Kalau Nabi tu bajalan, indak ka bisa doh, samalam tu je capek baliak langsuang. Tapi Nabi di, kato badalia hadis babisa. Contohnyo, ambo nak ka pai ka Padang. Bisuak pagi contohnyo pai ka Padang. Kironyo ado samuik, kung, kung, kung. Wak pai lo ka Padang tu, Ngku. Tu jo a ko pai, wak numpang jo Ngku, di saku Ngku je jadinyo. Elah, pai jo oto jo Honda. Pai jam 7, tibo jam 8 sinan. Sudah tu pulang tibo lo jam 9 di kampuang baliak. Kiro samuik ko lah kalua lo, muik, muik. Wak lah tibo di kampuang liak. Kironyo samuik tu kalua, nyo lah maota lo jo kawan nyo samo samuik. Ancak Kota Padang tu diang, Muik. Bilo engkau pai, cek kawan samuiknyo? Tadi pagi jam 7. Tu bilo engkau pulang? Jam 8.30 ko tibo liak di kampuang. Ota jo nan gadang diang nyo, Muik. Saketek ko kaki engkau, sapendek ko tubuah engkau, ka Padang tu batahun-tahun lun ka sampai engkau tu doh. Nan kecek samuik. Kalau nan kecek awak sampai ndak samuik tadi? Batua sampai. Karena numpang jo ungku yang mambawa. Ya toh. Jadi Nabi tu Allah yang mampajalanan, ndak inyo nan bajalan doh. Ah, tu. Asra. Sudah tu, bi abdihi, dengan hambonyo. A yang dikatokan hambo, batubuah kasa, batubuah aluih. Ado lo urang mangatokan Nabi ko mimpi jo. Ado jo mangatokan aruah Nabi jo pai. Jadi yang Nabi Muhammad ko yo hambo. Yo, jo tubuah kasanyo tibo kapado Allah Subhanahu wa Taala. Lailan, di jalanan Nabi ko wakatu malam. Sungguah pun di tampek wakatu malam, Nabi ko bajalan, ibu bapak, manamui Allah, basobok dinyo Tuhan. Ya toh? Sungguah pun kito di muko bumi ko tampek nan kumuah, atau tampek nan kalam, kok lai pandai kito mancari Tuhan. Dari Rumbai ka Pariaman jalan tabantang 3 kilo. Kalau lai pandai mancari Tuhan, alun dikakok lah taraso. Ako paralu kito mangaji dah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Jadi Nabi tu perjalanannyo dari musajik ka musajik. Tirulah andaknyo. Kok dapek awak di muko bumi ko jalan dari surau ka surau, musajik ka musajik jo pangana awaknyo. Kok iyo ka lapau, pailah sakali-kali, pi jan tingga surau. Ya tu? Ah, tu. Tu makonyo Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Yang diberi berkat, yang dilalui Nabi tadi, digiah barakaik oleh Allah, supayo nampak tando-tando kekuasaan Allah. Ya toh? Apo yang dilalui Nabi, Allah agiah barakaik. Apo yang dilalui dek Nabi Muhammad, itu diagiah barakaik. Apolagi kito pai ziarah ka makam Nabi, akan dapek berkah yang sangat besar. Kini ado lo golongan yang mangatokan ziarah tu bid'ah, ziarah tu syirik, muluik bid'ah. Yo dak? Alai, bid'ah sadolah aja dek nyo. Yasinan bid'ah, ado lah ngecek ka batang ko. Yasinan tu ndak ado doh. Ndak ado baco-baco Yasin tu bid'ah. Ndak ado maso Nabi doh. Tu baa nyo, Pak, yang ado baco Quran jo nyo cek. Yo, apak tu sunguik dia putiah, eh. Cameh lo mau ngalawan. Dalam ati ambo, utak apak ndak ado. Batua ndak ado utak. Sedangkan Yasin ko ado dalam Al-Quran. Keceknyo baco Quran je nyo. Padahal Yasin ado dalam. Kan ndak ado utak namonyo tu nah. Yo toh? Kalau sampai lah. Ado beko apak tu sobok golong-golong yang maharam sadolah. Jadi kok ado punyo anak, masuakan ka pondok-pondok awak. Yo toh? Yo. Yang jaleh kajinyo, yang kajian-kajian tuo. Yo toh? Ulama-ulama salaf. Kajian-kajian awak. Ekonyo bangga lo kadang masuak anak ka santren maha tu. Bangga lo, nak wak di santren tu, sabulan sakian puluah juta ko. Bangga lo, eh. Kiro tamaik anak tu haram jo di rumah tu di anak sadolah, eh. Aku haram ko ya, aku haram ko ya. Tu taman doang. Haram sadolah. Ado lah, Pak, lah tamaik haram je di rumah tu sadolah. Oh, anak Allah masuak nak santren, haram di rumah tu sadolah. Ako bahayonyo ko. Ya tu, jadi ka santren-santren awak je masuak. Ya lah, biaso santren Ngaringan atau di Sadaniah, kan banyak tu cabang-cabang, ya tu. Ya tu. Ya, dulu urang tuo tu ngadu, anak urang lah masuak santren, mako diharami sadolah tu. Di rumah tu, mak tu yasin, haram ciek ka mak. Muluik haram, haram jo sadolah tu, cameh masuak nak santren. Haram jo sadolah ni, atau bayo. Jadi, apolai pai ziarah ka tampek para nabi atau wali-wali Allah, tantu akan mandapekkan berkah yang sangaik banyak. Atau, tolong pacik kaji-kaji awak tu. Ya tu, Pak? Kaji-kaji awak lamo tu tolong pacik. Ado urang beko macam-macam kecek, baneknyo palo ka sawah tu. Hah? Udah baa lo, kau dak mati, ya? Kau mati, yang buku tu nyuruh, ha, cepat kan, ha, carilah mau ditulis. Ya, jadi intinya mau sampaikan tadi tu, yang kaji-kajian awak takah ko, tolong pacik arek. Sebab golongan-golongan itu kini lah banyak, Pak. Lah banyak golongan-golongan tu. Beko ndak ado taranga dek Apak do lai, sudah sumayang tu bazikir samo-samo, ndak taranga di kampuang do lai tu. Ya tu kalimat-kalimat zikir dalam nagari ndak taranga do lai. Aniang jo sadolah lai. Nah, sadiah awak tu. Ah, sadiah awak. Iyolah, tu penjelasan ayat yang saketek tadi. Jadi, ibu bapak, kito lanjuik carito Isra Mi'raj awak. Lai talok jo lai? Sampai jam bara talok? Lai talok sampai jam 3? Yang bolah talok. Mak ka mananga aja mah, kakak kau ni. Agak kalau mau tembak lalu. Atau kau takajuik ah, lalu mana? Ambo nak masai dia, ki sudah aja lah. Oh, ndak ado. Ndak ado. Ndak ado yang mampu. Aku ni. Ini ya aja lah. Ambo ndak lo buruak sangko kapado urang-urang takah tu. Ambo elok sangko, antah nyo baraja-raja mangurah diri. Ado lah ambo mangaji, Pak, di Malalo, kaji Isra Mi'raj ko. Kaji Isra Mi'raj ko, beko kan beko sampai ka kaji kurah ko tu. Tibo lah, lampia tibo di kaji kurah tu. Iyo santiang mamak tu mamak urang Malalo. Urang Malalo kan samo tahu, pe samo jo urang siko, ya. Hah? Urang Malalo ni, ah, tu. Pigi kaji kurah, kiro lah ilang je sadolah. Nyo pulang je lah, lamo na je. Sangko ko lah dikurah diri, kalau ilang kan, walah, asik ceramah tu ndak bara urang tingga. Yolah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah disampaikan dek anak kito tadi tentang sabab musabab Nabi di Isra Mi'rajkan. Ado sabab karano, babiji mangko batumbuah, basabab mangko bakarano. Itulah disampaikan. Salah satunyo mahibur ati Nabi. Karano maningga duo perisai Islam, pamannyo ciek, sia tadi? Istrinyo ciek. Lai tatangkok, eh. Lah maningga duo perisai Islam, yaitu istri baliau. Baa tu dikatoan istri baliau ko perisai Islam Khadijah, karano urang kayo di nagari Makkah. Masarakaik banyak bautang pitih ka Khadijah. Ha? Ah, banyak bautang tu ka galeh. Kok digaduah Nabi ni, kok ndak dipinjaman dek bini pitih. Ah, agak tano urang mangaduah Nabi. Ah, pamannyo gai, pamannyo urang bagak. Maningga duo perisai Islam tu. Sadiah hati junjuang kito, ibu bapak. Ibu ati Nabi Muhammad. Katiko tu, dihiburlah Nabi awak. Ya toh? Ah, sudah tu bapak maningga duo perisai Islam ko, Nabi lah taraso dinyo. Ah, taraso di Nabi. Alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek lah tamakan, raso lah santap dalam tubuah. Jukok apak ndak ado lai, istri ndak ado lai, mungkin urang kapia akan samakin sangaik kapado ambo. Itu taraso dek Nabi. Alah taraso, memang baitu. Pandangan kapia Quraisy ka Nabi pun memang takah itu. Bakcando mamandang lurah indak babatu. Bakcando mamandang ijuak indak basaga. Bakcando mamandang asam indak baraia. Ya toh? Takah tu pandangan kapia kapado Nabi lah maningga duo perisai Islam. Takah tu pandangan dulu. Rapeklah ibu bapa, seluruh pemuka-pemuka kaum kafir di nagari Makkah. Rapek di balai-balai. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Qatadah, sabuik je lah Abu sadolah. Tibo rapek di balai-balai. A yang dirapekkan, a kecek Abu Lahab, ibu bapa, baa awak lai. Kini ko apaknyo lah maningga, istrinyo lah maningga. Kini ko kito pangan Muhammad ko lai. Yang kecek Abu Lahab. Kecek Abu Jahal tu. Kito pangan je lai. Diangkek tangan dek Abu Lahab. Pak Abu Jahal, kalau kito campakan Muhammad ko baa? Kito campakan Muhammad ko baa? Kironyo dalam rapek takah tu ado kakek-kakek di pintu. Disanggahnyo kecek tadi tu. "Ah, tunggu lu, Pak Abu Jahal. Ah, kalau awak campakan Muhammad ko, nyo samo takah pucuak baranci. Di ma tacampak tumbuah, di ma tabuang iduik. Tibo je nyo kamari ko mah," cek kan. Iyo lo, anak, cek. Usul Abu Qatadah, Pak Abu Jahal, kok iyo takah tu kito kabek nyo Muhammad ko awak pasuang eh. Ado, ado tu cek Abu Jahal kan. Ah, gaek dia tunjuak tangan dia. "Ah, tunggu lu, Pak Abu Jahal. Kok dikabek Muhammad tu nyo punyo malaikat. Disalamaik di malaikaiknyo tu mah." Iyo lo, anak. Kironyo tiok usulnyo disanggah dek gaek tu, tiok usul disanggah. Tiok usul disanggah, berang Pak Abu Jahal ko. "Oi, gaek. Apak sia? Tiok usul kami apak sanggah, apak sia?" Nah, kecek Abu Jahal. Apak pun ndak tantu sia lah. Tapi tiok usul urang disanggahnyo. Mangecek lah apak tu. "Oi, Abu Jahal. Inyiak dari inyiang tu, inyiak lo dari inyiang. Dari inyiang tu di atehnyo, inyiak lo dari inyiang, di ateh tu pokoknyo inyiak nan paliang tuo. Tuo den pado den." Kironyo usut punyo usut, yang gaek tadi tu setan. Kok iyo kalian nak ka mambinasoan Muhammad, ancak kalian bunuah lansuang. Ah, setan yang magiah aka, ibu bapak, kapado kaum Quraisy. Jadi baa, cek Abu Jahal, kito bunuah Muhammad kini. Sapakaik pak sanagari Makkah ni mambunuah Muhammad malam tu. Ya tu, patang Akaik malam Sanayan. Ah, itulah taraso dek Nabi. Sanagari pakak nak ka mambunuah Nabi. Yolah, lah bubar rapek, lah sibuk sadoalahnyo. Abu Jahal, putuih deh. Abu Jahal lah. Ya, Abu Jahal nyo siapan pedang tu. Nyo asah pedang tu. Di sajo tu. Sing, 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 sing. Ambiak. Alun tajam doh lai. Satajam-tajamnyo pak diasah pedang untuak mamancung lihia Muhammad. Sing, sing, sing. Diambiak rambuik, jatuah rambuik, putuih. Dimasuakan lai. Beko tibo Muhammad, dirabah nyo ko. Ah, sudah tu, yang Abu Lahab, ah, yang disiapannyo, tali dicarinyo. Beko nampak Muhammad, langsuang dijarek, langsuang digantuang. Abu Qatadah tombak yang doso-so eh. Lah moso yo tanjo. So. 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 Beko tibo Muhammad diantak. Takah tu buruak niaik urang Makkah tu. Ha? Ndak ado nan elok nak mambinaso Muhammad. Iyo sadiah tu. Iyo sadiah. Ha, Ah, tu, tahun tu disabuik tahun Umul Huzni, tahun duka cita. Yolah, lah siap sadoalahnyo ka bacari Muhammad. Di ma Muhammad ko kini? Cari lai. Yo tu? Di ma Muhammad kini? Yo ditanyoan bana, pailah ka dukun. "Pak, ambo pengen mancari Muhammad. Tolong digaruak sabih sawuang, tolong dirosok sabih raso. Nak ilang kilan di mato, ndak abih rueh di ati. Di ma Muhammad ko kini?" Yo tu, ha, dukun tukang tanuang tu lah diambo lo bunyi. Yo tu, yo tu lah diambo bunyi. Lah dijangka-jangka lo kan, tap, tap, bunyi, tap. Pak Buya, manuruik pandangan ambo, yang Muhammad kini inyo ka rumah Saidina Ali. Yo tu? Di rumah, dak, rumah Abu Bakar dulu sahabatnyo. Eko sudah pek Abu Bakar, baru pek Saidina Ali. Rumah Abu Bakar. Sudah tibo, Pak, babunduang urang ka rumah Abu Bakar. Dilokok pintu rumah Abu Bakar. "Oi Abu Bakar, ado Muhammad di dalam?" Dibuka dek Abu Bakar. "Tadi memang ado Nabi Muhammad di siko. Tapi manjalang kalian tibo, nyo lah pai." Pai lo ka tukang tanuang liak. "Pak tukang tanuang, baa ko, di ma Muhammad?" Ah, nyo lah mananuang-nanuang liak. Diambo lo bunyi dari jangka-jangka. Tukang tanuang kan takah tu. Kadang awak ungku ko tibo urang ka awak ungku, anak awak tasapo ungku. Tu lah tapaso lah buang bunyi. Nan jadi ambuang je lo. Nyo takah tu jo caronyo. Bawa dah ambuang lo bunyi tu mah. Ciek tatungkuik, ciek tatintang. Yo, kok tasapo tangah ari, ciek tatungkuik, ciek tatilantang. Buah, tam. Kisah balun bambuang tu batanyo ka anak tu, tu, "Kama main tadi?" Baminta iyan tu. Atau mereka kata, "Ayo, tanya." Itu je janji ungku tu, tak banyak-banyak gitu dah. Ya tak? Ah, tu. Ah, yo tanya tu mah tu sapo. Kan? Ah, buang ciek, tahan ka galeh, igia aia, igia ka anu, bareh, iyo tu? Iyo tu. Igia bareh, ah, tu minuman kenyo, ya. Yang ciek tu campak. Jadi, iyo ungku, aku sadakah saketek. Ungku tu bambiak pantang ditulak tu mah. Ya tu, ah, sudah tu sadakah ka ungku. Liek tu ungku tu 5.000 kan. Tak ado tu. Kiro bisuak tibo mah tu liek. Ku, ndak cegak dong ku. Yo, di ma ka cegak, eh? Ambuang kunyik tu syariahnyo tu. Yang sabananyo disadakah tu, mak sadakah 5.000. Yo lambek lo si, eh. As-sadaqatu tadfa'ul bala, sadakah tu yang manulak bala. Iya, atu sana. Cubolah datang ka ungku, ku, anak wak sakik, wak sadakah satuih ku, jan talalu jo ungku tambah mambunyi. Ah, eh. Jadi itu ibu bapak. Jadi lah itu lo karajo tukang tanuang tu. Pak Buya, manuruik pandangan ambo, Muhammad kini nyo ka rumah Saidina Ali, ka rumah Fatimah. Nabi yo pai ka rumah Fatimah. "Assalamualaikum, Fatimah." Dibuka dek Fatimah. "Dek ayah, batok beda ayah dari nan biaso." "Dek ayah, dak tahu doh Fatimah, ati rusuah, ibo di ati ko tak anak ka jadi." Tu di ayah mangko baibo ati. Takana di amak ayah. Takana di amak. Ya tu, batua takana di amak. Istri yang ni. Dak tahu doh Fatimah, nyo pai lo. Pai lo Fatimah. Eh, pai lo Nabi Muhammad. Kiro tibo urang kapia ka situ. Dikapuang rumah Fatimah, Saidina Ali. "Oi Fatimah!" Cek bujaya kan? "Fatimah! Di ma apak kau?" Diguncang rumah Fatimah. Sayyidina Ali. Ali, dima Muhammad? Dibuka lo dek Sayyidina Ali Fatimah. Ndak ado nyo doh. Tadi yo lai, pi manjalang kaliang tibo, nyo lah pai. Ko santiang palangkahan Muhammad. Ya toh? Yo nampak dek urang, tapi ndak sobok. Nah, jadi paralu lo doa malangkah. Liek muah Pak, amak mau tunjuak doa malangkah. Bato batujuah nan malain nah. Bapak ni, oh. Liek muah ambo tunjuak doa malangkah. Iriangan ambo deh. Iko ko doa malangkah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu Allah gaib. Kul, katokanlah. Sadu aku tando ka luko. Kuok aku tando tapinjaro. Basin aku tando ka wapaik. Lah. Tolong ingek tando-tando. Ka malangkah, dalam malangkah tujuah langkah. Wah, atau alun sampai tujuah langkah tu lai. Atau kiro-kiro tong tujuah langkah, sobok tando-tando ko. Tolong duduak dulu. Jan bajalan jo. Tolong duduak dulu. Jan bajalan. Kana-kana diri, maafan urang sadoalahnyo ko. Ah, tadi jago bajalan. Hah? Ya, tu. Ah, tu. Tu doa malangkah tu. Jan ko pai, iyo lah diagiah tando dek Tuhan, pai. Ah, iyo tajilapak di jalan. Mati luko kapalo. Kalau lah diagiah tando dek Tuhan, pai jo, ah, nak dibegal dek urang. Dipinjaro dek urang, ditahan dek urang. Lah diagiah tando dek Allah, ah, ndak jo muah mangana diri. Pai jo ka sawah, ah, mati tabanek di sawah. Ayo mantun-mantun aja, Mak. Lapar, Mak. Asalnyo kau bukan ni, pokoknya tu. Ya. Ah, tu doa malangkah. Sudah tu, ibu bapak, ndak lo sobok Sayyidina di tampek Sayyidina Ali tu. Bao tukang tanduang lai. Lah tanduang tukang tanduang, Pak Abu Jahil. Manuruik pandangan ambo, Muhammad kini nyo ka rumah Ummi Ani. Ya toh? Ah, tibo dinyo mandeh. Ka rumah Ummi Ani. Nabi Muhammad iyo ka rumah Ummi Ani. "Assalamualaikum, Mandeh." "Waalaikumsalam. Dek ai, engkau ko nak, baa tu bajalan malam ka engkau, nagari sadang paneh. Urang kini mambunuah, mampancuang, kok dapek engkau dek urang kapia, abih agamo beko." Itulah, Mandeh. Ambo badan latiah-latiah kini, Mandeh. Siap alah kasua ambo ka lalok. Iyolah. Disiap kasua Mandeh, ditutuik dek Nabi pintu, "Wa ufawwidu amri ilallah." Tap! Ditutuik pintu. Disarahan sadolah kapado Allah. Ditutuik dek Nabi. Jadi itu doa salah satunyo untuak manutuik pintu supayo ndak masuak maliang. Yo tu pakai syariat, pakai hakikat. Diantaan tu, Pak. Yo tu. Oh, syariat nyo ko. Awak batutuik jo pintunyo ko. Ha, tu mah masuak maliang, dikupak dek maliang. Yo tu. Angku, awak baco doa tu nyo, tapi basimbah jo pintu, jan kan maliang jo goncek-goncek masuak ka rumah awak. Ah, jadi kaji ko basyariat, bahakikat. Ah, ditutuik dek Nabi tu, tetap laloklah Nabi lai. Ya, lalok Nabi dikana-kana diri, dipulang puruak kapado asa. Ya tu lalok Nabi, lamak lalok Nabi. Sudah tu tibo urang kapia di rumah Umi Ani. Ko carito yo, Pak. Yo tu, lai paham dek Pak? Jarang urang yang mambuka carito Isra Mi'raj. Ko yo hikmah Isra Mi'raj, beko sumayang, beko sobok jo sumayang di dalam. Yo tu. Kalau ditahan mak nanga sobok jo kajian sumayang. Yo, bana tahan. Alah. Sudah tu ibu bapak dikapuang rumah Umi Ani ko. Dikapuang rumah Umi Ani. Maksudnyo Nabi ado di dalam. Nabi Muhammad ado dalam. Sudah tu, ibu bapak, lah tibo di rumah Umi Ani ko, ka pia kures tu ndak ado surang arah nan talok malokok rumah Umi Ani dah. Ndak ado surang arah dah. Ah, kecek nan tuo, oi nan mudo, nan mudo lah malokok lah. Eh, nan tuo lah. Eh, nan mudo lah. Ah, tulak batundo je, Pak. Tulak batundo. Diimbau dek Abu Jahil, "Oi, tukang tanuang, kamari. Kini ko tokok rumah Umi Ani." Ah, cek tukang tanuang. Awak tukang tanuang, yo, Pak, ndak tukang tokok. Ndak ado nan talok. Baa awak. Tapi awak ka mambunuah Muhammad. Muhammad ko dalam rumah ko kini ah. Ndak ado nan talok. Ah, kunci, ibu bapak. Tadi di rumah Abu Bakar ndak tarago manga didantang rumah Abu Bakar. Di rumah Sayyidina Ali ndak tarago manga dilokok rumah Sayyidina Ali. Di rumah Umi Ani ndak ado doh. Bato taloknyo malokok rumah Abu Bakar, karano Nabi ndak ado di dalam. Bato talok malokok rumah Sayyidina Ali, Fatimah, karano Muhammad ndak ado di dalam. Di rumah Umi Ani, Muhammad ditaruahnyo di dalam. Ndak ado yang talok malokok. Jadi, kalau lai awak lai manaruah Muhammad di dalam diri, insya Allah, ndak ka baa awak dek kafir Quraisy dah. Iyo taruah Muhammad tu dalam diri awak. Ah, tu mangko paralu awak mangkaji Muhammad tu dah. Ah, tu kuncinyo tu. Yolah, lalok jo nyo kafir Quraisy tu di lua. Kito tunggu jo Muhammad lai, kato tu. Ya, kalau kalua Muhammad ko kito simpai, langsuang kito anta. Laloklah kafir Quraisy di rumah Umi Ani. Sudah tu, di situ datang parentah daripado Allah ka malaikat Jibril. Ya toh? "Wahai malaikat Jibril, kini ko hamba-Ku sedang bersedih, kini ko Muhammad sedang baibo ati, kini ko tolong japuik Muhammad, tolong baoknyo raun, baoknyo ka langik nan katujuah sampai katujuah, baoknyo ka narako, baoknyo mancaliak sarugo, tarakhir baoknyo manamui ambo." Kecek Allah ka malaikat Jibril. Yo tabang mak malaikat Jibril ka sarugo, dikaban kapado masyarakat sarugo, "Oi sarugo, masyarakat sarugo, tolong basiap-siap, Muhammad ka tibo kamari." Tabang ka narako, "Oi narako, masyarakat narako, panjago narako, tolong pagadang api narako. Muhammad nyo ka masuak mancaliak-caliak." Yo tu, alah sibuk sadoalahnyo. Yang di sarugo bidadari tu lah babadak-badak sadoalo. Jadi amak kok ka tibo lo laki tu ka rumah, tolong babadak. Jan bauncu badak je. Kok kalua bayo tababadak eh. Kalua bayo liptik eh. Lakek ameh eh. Jalan taketiak jauah takah, supaya nampak di urang. Yo tu tibo di dalam rumah baun bawang je baun. Baa ndak ka bacakak je taruih. Yo nak? Ah, tu ibu bapak. Jadi tu yang diajarkan dek Nabi. Jadi, ya, kalau benar. Rumah bapak itu babadak awak bang ko. Hah? Ayah anak rumah tapi awak badak-badak je. Ayah anak rumah tu. Ya. Pia badak-badak rumah tu. Ah, tu. Ya, tapi kok ado ayah je rancak bana. Kali ado je ayah lain. Kok lah mati, cari je lah. Jadi itu, disuruah babadak-badak. Takah tu lah awak, sayangi suami awak. Sayangi mapulai awak. Jan malawan ka mapulai. Jan didongkakkan yang mapulai tu. Ah, masuak narako awak. Yo tu, badoso. Kalua rumah harus izin ka suami awak tu. Walaupun suami awak tu preman tuak, patuahi. Yo tu, ndak ado hak awak untuak durako kapado suami. Sebab, kunci awak tu masuak sarugo adalah suami awak. Patuah je lah ka suami tu. Onyo preman tuak barago je mangkue. Barago eh. Harus barago eh. Ya tu, kalau muek ka surau, bawa ka surau lambek-lambek. Ya, udah, pek lah awak ka surau ni udah. Mangaji awak. Alah, tahu je lah kau lo. Apa ijo awak tu? Ya, jan lo dilawan. Isuak badoa, najak lelek. Ah, minggu isuak, Bawo je nyo ka surau, untuang amuah. Namuah minggu bisuak, taun bisuak, bawo je ka surau, untuang amuah je ka surau. Ndak jo amuah itu bisuak, pas mati bawo ka surau. Insya Allah amuah. Ah, lah babadak-badak amak bidadari dalam sarugo. Ah, kironyo panduduak narako lah sibuk lo. Lah dipagadangnyo api narako, dipasangnyo mode sikso sadolah. Nyo pagadang api narako tu. Vuh, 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 vuh. Yo dipompa, eh. Alah, sudah tu, malaikat ko pai ka bumi le. Dicari Muhammad, di ma Muhammad ko? Kiro ndak sobok Muhammad dah. Baliak ka Allah dia, "Ya Allah, ndak ado nampak Muhammad di ma, ya Allah." Atu lah pai-pai je lah batanyo. Aku paralu baguru tu. Tanyo, "Wahai malaikat," cek Allah, "pandang ka nagari Makkah, andainyo nampak cahayo yang manembak ka langik, dari langik partamo sampai tambus ka langik katujuah, di sinan Muhammad. Tolong cari cahayo tu." Ya tu, kalau tibo nagari Makkah, kalau tibo di awak, ko diri awak. Ya tu, kaji diri awak ko. Mangko sobok jo Muhammad, sobok jo Muhammad, sobok jo Tuhan Allah. Ko nagari Makkah awak ko, nan tubuah kasa. Api, aia, angin, tanah. Kaji tu. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Sia yang lai tahu jo dirinyo ka, mangko sungguah nyo tahu jo Tuhannyo. Iyo ndak, Pak? Nah, iyo. Cari cahayo tu ka dalam diri awak. Iyolah, pai malaikat. Ndak ambo minum dulu, Pak. Ambo batuak lah 3 ari ko. Amak ado batuak siko. Banyak nan sakik nak. Itu caro kini tu mah. Hah? Tadi lah ko Omikron, ko popron ke sudah. Corona, Omikron. Macam-macam, macam-macam kini mah. Tangko corona. Nah, kini yo buek induak lai Omikron. Sudah ko alo lai. Popron. Kaki lah. Sudah dari kaniang sampai siko. Mau disuntik, mau disuntik. Ungku lai basuntik tu, Ngku? Hah? Lai basuntik, Ngku? Oh, ambo bavaksin, Mak. Vaksin batin. Oh. Tu aku basuntik. Ah, suntik je lah. Itu je urang suntik je. Ah, suntik je lah. Ya toh. Kati lah banyak lah kecek tantang tu nyo. Waduh, kamera. Ini sagalo payah. Yolah, kito lanjuikan. Di ma tadi tu? Ah, iyo. Lah turun malaikat ka nagari Makkah, nampak cahayo di rumah Ummi Ani, Nabi sadang lalok di dalam. Iyo toh? Ai, malaikat dikupak rumah Ummi Ani tu. Dikupak atok tu, trak! Kupak atok, jadi di bulan Rajab ko, atok Ummi Ani ko abih kanai kupak dek ungku tu. Dikupaknyo atok ko, trak, nampak Muhammad lalok. Cahayonyo manambuih ka langik. Iyo toh? Tacangang malaikat Jibril. "Woi Muhammad, takah ko tarang cahayo ko Muhammad?" Ah, sampai langik. Iyo toh? Iyo tarang cahayo Muhammad. Yo nak? Ha, tu lah tabuka, lah nampak, baru tarang nampak. Kan di situ kito banyak basair. Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fauqa nur. Cahayo Nabi tu cahayo di ateh cahayo. Yo toh? Ha, tu. Lah sudah tu, Bapak, dibawo Nabi, diangkek Nabi ka ateh dek malaikat Jibril. Lah diangkek Nabi, dibawo Nabi, sudah tu baru kapia Quraisy tu dikupak rumah Ummi Ani tu, didongkak pintu tu. Masuaklah, "Mama Mai." Imam Muhammad tadi. Muhammad lah kalua, baru bagak. Ha, dicaliak Muhammad ndak ado nampak. Dirosok, Kasua angek nyo baru. Ndak tacaliak di kapia tu kateh lo. Yo tu. Ndak ado yang mancaliak sasurang ka ateh loteng tu. Kok tacaliak nampak atok tabukak. Ndak ado mancaliak kawahnyo, ko pandang urang kapia. Ndak ado mamandang ka akiraik lo. Mamandang ka paruik iyo sadolah. Mamandang ka bawah, ka paruik. Ati sia tu. Yo tu, dilapehan Muhammad dek malaikat Jibril, ibu bapak, basobok Nabi kito dengan Hamzah samo Ja'far. Hamzah pamannyo, Ja'far ko dunsanak. Dunsanak ayah samonyo. "Wahai Muhammad, batua bajalan malam ka engkau. Capek, pai jo ambo." Yo tu, dibaok Nabi ko lalok. Dibaok Nabi lalok, ibu bapak, dek takuik Nabi ka diambiak dek urang kapia. Yo tu, yang Hamzah dipaluak Nabi ka. Yang Ja'far dilatakan kakinyo di dakek kaki Nabi. Baa takah Tuangku, seandainyo ado urang nan ka mangaduah Muhammad beko, lawan nan baduo ko dulu. Atau mangko takah tu dibaok lalok. Yo tu, madok Nabi kapado Hamzah, mambulakang Nabi ka Ja'far. Ai hikmah di situ, Pak. Ai hikmah di situ, Mak. Baa Nabi madok ka Hamzah, itu tu hormati nan tu, hormati nan gadang. Kalau Mak, kalau di rumah tanggo sia nan gadang? Apo nan gadang? Tingkat darajatnyo tinggi. Apak tabasuik lo kalau. Tingkat darajatnyo dalam rumah tanggo tinggi. Hormati doh. Tu yang diajan dek Nabi tadi. Mambulakang Nabi lalok ka Ja'far, yang ketek disayangi. Gadang tuo dihormati. Kan lai bapakai tu? Kok kini indak, nan ketek karingkang, nan tuo dak lo tantu di tuo e. Kadang-kadang mamak diajak bacakak. "Woi mamak, bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mupakaik, bulek kaniang mamak ko dek tinju den siko." Lah bakantang-kantang kapalo mamak e pulang. Apo? Tu, kalau ndak ado adab. Yo tu, harus beradab. Adab lah diajarkan dek Nabi. Adab tu lebih tinggi daripado sagalonyo. Yo tu. Tu. Lah dibaok lalok ibu bapak, malaikat tadi tibo liak. Dielo Nabi. Yo tu. Nabi dielo dek malaikat tu dari bawah. Ko Nabi contohnyo lalok ko. Lalok Nabi. Yo tu. Diambek dek Ja'far samo Hamzah, diegang dek malaikat dari bawah. Balambek-lambek tu. Batanang-tanang. Batanang-tanang. Tak! Dapek Nabi awak. Anehnyo ibu bapak, yang Hamzah tadi tangannyo tetap jo di ateh awang-awang. Ja'far tadi kaki tetap jo takangkang di ateh awang-awang. Takah tu sampai subuah Nabi pulang. Yo ajaib tu. Tu mangko subhana tu dipakai kalimat. Ajaib. Dibaok Nabi kito ko dek malaikat Jibril kapado talago Zamzam. Dibedah dado Nabi di situ. Itu carito, Pak. Iko Isra baru ko. Lah, dibaok Nabi kito ko, dibedah di Talago Zamzam, dibalah, Pak. Dado dari cangkuak ko sampai ka bawah, ka bawah pusek ko, sampai tu dibarasiahan. Dibuangan sadolah. Partamo bato dari cangkuak lihia ko. Bato dari cangkuak lihia. Disuruah dek Nabi akikeknyo barasiahan dari situ tu, sadoalahnyo dibarasiahan, dicuci. Bato dari cangkuak tu ngku, ibu bapak, kalau jawi, kalau kabau gadang na koroh-korohnyo ko, Pak, yang paliang nan ka masuak rumpuiknyo tu. Manusia ndak sagadang tu bana doh, tapi jo kabau-kabau tu bisa masuak. Iyolah. Yang manih masuak, yang masam, yang asin, yang amba, nan padeh, bahkan jo simin-simin musajik masuak. Masuak sadolah. Jo basi-basi, masuak dia. Atu mangko kito manusia ko, barasian a nan ka masuak ka tubuah tu. Jan makan yang ma nabata minal haram, fannaru aula biha. Apo-apo yang tumbuah dari yang haram, narako nan ka layak untuak urang tu. Banyak lah, banyak masuak sana. Indak, eh. Kok lah talanjur, talanjur baangku. Ah, minta ampun jadi buek je lah. Ya. Ah, kandak baco Nabi tu narako nan layak untuak urang yang mamakan makanan haram tu. Mangko diajakan Nabi di situ, tolong barasian anak masuak. Yang talanjur minta ampun. Jan dibuek. Astagfirullahalazim min kulli zambil uznaini, minta ampun aku akan Allah yang besar daripado tiok-tiok doso duo talingo aku. Astagfirullahalazim min kulli zambil ainaini, minta ampun aku akan Allah yang besar daripado tiok-tiok doso duo mato aku. Dapek tak? Minta ampun dari seluruh anggota tubuah, tubuah nan salapan, lahia batin. Ha, baco tu, eh. Minta ampun ma yang lah tapabuek. Ah, tu. Tolong hindakan makan yang haram. Sampai ka ati Nabi dikaluan, yaitu darah hitam di dakek jantuang. Tampek jontak bagajontak setan. Itu dibuang lah tu. Dibarasiahan ati Nabi. Jadi darah hitam tu dibuang, ati dibarasiahan. Barasiahan ati, cuci ati awak, awak barasiah lo ati awak, tu diajakan Nabi. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik dihadang. Sungguah pun Nabi yang ditunjuak takah itu hakikatnyo kapado kito. Iyo nah. Barasiahan ati, kini ko kan ati ko nah. Dijadikan tubuah salapan, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Urek, kulik, tulang, dagiang. Ma nan ampek di dalam? Hati, jantuang, labu, buah pungguang. Rajonyo ati rajo, eh. Kecek Nabi, di dalam diri manusia tu ado sagumpal darah. Kalau elok darah tu, akan elok sadolahnyo. Tapi kalau buruak darah tu, akan buruak sadolahnyo. Atu, ha, tolong jago ati. Ko ati, ko nan payah ko. Yang sampik, ha? Yang rusuah, yang kanai, yang rusuah, ati, yang sakik, ati. Urang mambali TV, nyo nan sakik paruik. Urang bali Honda baru, nyo nan piah paruik. Urang buek rumah baru, nyo pai ka rumah sakik. Pak Doktor, ukua tensi ambo, Pak Doktor. Diukua dek doktor 200. Baa capek ko naiak tensi amak ko. Itulah, Pak Doktor, tetangga ambo buek rumah baru. Dek ati indak, Bang. Sibuk manilai urang je taruih. Ah, jan sampai kito jadi ati takai ko. Tolong jago, ha. Barasiahan ati, buang darah hitam. Tampek jontak bagajontak setan. Ya, ko, buang tu, Pak. Baa caro mambuangnyo? Ah, ko yang diaja jo kulimah. Jo kulimah pulo Nabi dibadah. Syariatnyo jo tunjuak malaikat Jibril. Hakikatnyo kulimah la ilaha illallah. Darah hitam tu ancua lo jo kulimah tu. Indak dibuang lo darah hitam tu lo. Yo tu beko pai lo ka rumah sakik, Pak Doktor. Cungku buang darah hitam ko, cek kan. Yo tu kalau tibo di awak ampadu tu mah. Yo tu. Itu tu kalau tacampak dek mak, basumbek iduang tadi tu, Mak. Ijankan ka tabuang ampadu tu, Mak. Ratak jo saketek, dapek panyakik kuniang. Ratak jo saketek, dapek panyakik kuniang. Tu kalau ilmu kedokteran. Kalau panyakik kuniang ko, kuku ko kuniang, mato kuniang, buang aia ketek, buang aia gadang, ah, tu nan kuniang lah. Ah, tu. Jadi, baa caro mambuang ko? Jo kulimah la ilaha illallah. Diantak tu jo kulimah la ilaha illallah, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndaknyo berkocar istana setan. Hah? Antak taruih. Hah? Ndak jo mau ilang lo. Antak sampai mati. Kalau lah mati, ilang tu. Cubo aja taruih, Mak. La ilaha illallah. Ah, di situ kito mangkaji la ilaha illallah. Kito kaji la ilaha illallah ko. La ilaha illallah ilmunyo dalam, dagang ka pulang itu tompangan, dunia akhirat iko pegangan. Ah, haruslah kito kaji la ilaha illallah ko. Ya tu. Ah, sebab ko pangulu zikir. Yo ka dikaji saketek. Hah? Lai tahu lah. Kurang jo kulik matonyo caliak. Ayolah. Kulimah ko ibu bapak tabagi ampek. La ilaha illa Allah. La kulimah syariat, ilaha kulimah tarikat, illa kulimah hakikat, Allah kulimah makrifat. Ampek baginyo. Ampek lo asa tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah. Ampek lo kalakuan dalam sumbayang. Api, aia, angin, tanah tu ado hubuangan dalam sumbayang. Tagak kalakuan api, rukuak kalakuan angin, sujuik kalakuan aia, duduak kalakuan tanah. Ampek lo tu. Ampek lo, sahabat Nabi yang terkemuko, Umar, Usman, Abu Bakar, Ali. Malaikat tanamo ampek, Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Ampek lo. Ampek lo adaik di Minangkabau, adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Ampek lo kato di Minangkabau, yaitu kato mandata, kato mandaki, kato malereang, kato manurun. Kok sakik-sakik saketek mah, ampek lo ubeknyo tu. Daun cikupai, cikarau, citawa. Ah, jadi kok dak tahu dek nan ampek tu sakik tu. Ai, isinyo ko, kulimah nan ampek tu. Af'al di Allah tubuah nan kasa tibo di awak jatuah di kulimah la. Asma di Allah tubuah nan batin di awak jatuah di kulimah ilah. Sipaik di Allah, nyawo tibo di awak, jatuah di kulimah ilah. Zat Allah, rahasio tibo di awak, jatuah di kulimah Allah. Zaik pado Allah, rahasio pado kito. Allahu sirri wa ana sirruhu. Allahu kajubati wa ana kajubatihi. Baru, qul huwallahu ahad. Katolah Muhammad, Allah tu esa, ndak ado bapinang. Tu kalau pahamnyo tu. Bapulang awak di akhia kalimah la ilaha illallah. Jadi tu, kalau lai bisa awak ibu bapak kalimah ko tajam ko. Ya tu, tajam. Ah, jadi kok bisa awak, kok lai mangaji itu tu. Insya Allah, apo sajo putuih dalam kalimah. Kalau urang-urang tuo gitu kan itu jo kajinyo. Ya toh? Nah, kini ado nan mudo-mudo nan pamaleh mangaji, hanyo doa tu jo dimintakan tuo-tuo nan tuo-tuo kan. Nak amuah mangaji buku tentang a isi kulimah. Nyo mintaknyo paga diri, alah ditunjuak lo dek enek. Tunjuak lo dek gaek. Hai malaikat sisi bumi, hai malaikat sisi langik, turunlah engkau ka batang tubuah aku. Kau datang dari kanan, tahan engkau Jibril sarato Allah. Kau datang dari kiri, tahan engkau Jibril sarato Allah. Datang dari muko, tahan engkau Jibril sarato Allah. Datang dari balakang, tahan engkau Jibril sarato Allah. Karajo aku niang dalam kalimah la ilaha. illallah. Itunyo kisiak mapai. Itu je nyo kisiak mapai nyo, Bapak. Yang mangkaji isi kulimah tak ado. Padahal putuihnyo di dalam isi kulimah. Malaikat jo Tuhan Allah lah ni suruah-suruah. Ya toh. Ah, jadi itu dibuang darah hitam tu. Ya, buang darah hitam. Jan sampai ado sifat aruah tamaih dalam diri awak. Balam lah, panjang leba ajo lah iduik ko mah. Ya, tapi kok ado jo darah hitam tu lai, ado aruah tamaih sampik jo ati tu lai tu mah. Iyo nak? Iyo. Sampik jo ati, kadang disuruah basamo-samo bacakak jo karajo e. Iyo tasingguang saketek di kawannyo, nyo haraman ka surau. Jadi, nah, darah hitam dia. Iyo, darah hitam tu, tapi siko mungkin ado nak. Di kampuang jauah tu, di Manado. Di Manado tu, ah. Siko lillah, ya. Kisiaknyo namo darah hitam tu, Bu. Siko lillah sadolah. Ya toh? Ah, jadi jan dipakai tu lai. Apolagi suah sumbayang 40, ah. Pakai itu tu. Jan dipakai sipaik balam laweh bapadang leba, bahati saba. Pakai tu. Nyo sipaik tu pas mangaji anu, sumbayang 40, apo namo bayo namo? Ya, ado lo, Wak. Dari awal sumbayang 40, di ma sajadah takambang, ah, situ je taruih. Diganti oleh kawannyo bacakak. Ah, itu ndak ka surau. Nantu tuo banyak tu. Ndak boleh lagi. Eh, jangan. Amak, padahal disunahkan dari Nabi pindah-pindah sujud. Nak banyak yang manjadi saksi di ma jatuahkan niang wak untuak sujud kapado Allah. Disunahkan tu, jan dari awal takambang sajadah sinan, sudah sudah sumbayang 40. Usahoan pindah-pindah. Lai jalan? Iyo, salamo bawang. Tu ciek panyakik sumbayang 40. Apo panyakik ciek lai? Pas mandoa tu akan angkuik rantang ciek surang tu. Ado gak 50 urang atau 70 urang. Ah, rantang nan inyo bawo tu, panek ungku tu yang mamakan sadolah. Tu ndak dimakan ungku tu, inyo manganyia pulang tu. Malu kan kalau ungku tu disumpai sadolah. Ah, tapaso lah ungku tu, inyo ajak sadolah pangurus, ajak kawannyo. Ah, di situ tu ungku tu dikurah sadolah. Nak sampai barakaiknyo sadolah. Tu, tu. Ndak lo urus ungku tu ngunyah sadolah, malu talok dek ungku tu. Lai jaleh tu. Jaleh balam lai, padang leba, jaleh. Walah, lah taniaik buek ungku. Pindah jo dimakan dek ungku tu. Kan lah sampai niaik. Ah. Ya, tu. Ati tadi masalah ati. Buangan sipek-sipek buruak. Alah. Sudah tu ibu bapak, lah salasai, lah dibedah ati Nabi, alah barasiah ati Nabi, alah barasiah ati Nabi, alah barasiah ati awak. Pede lagi cek awak. Nah, dicari kendaraan Nabi lai. 70 Rajab. 27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka ateh aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini. Bu, cari kendaraan Nabi lai. Cari kendaraan Nabi, ko panjang kisah lai, mah. Kok ndak sampai Mi'raj beko, inggo Isra aja lah deh. Undang ambo pas Mi'raj. Undang aja pas Mi'raj ya, kalau mak dungku. Nah, sudah tu, Bapak. Pai lai malaikat Jibril maambiak kendaraan Nabi. Pai ka sarugo, diambiak kendaraan Nabi. Ah, kendaraan Nabi untuak Isra Mi'raj? Burak. Pai malaikat Jibril ka sarugo. Dicaliak burak banyak di sarugo. Ado babarapo binatang yang masuak sarugo, salah satu adalah burak. Dicaliak banyak burak di dalam yang banyak, ado nan gapuak dalam nan gapuak, ado nan kuruih. Yo, di baliak nan kuruih tu ado nan sakik. Ado surang duduak di ujuang-ujuang. Yo, ado badan kuruih, bulu kusuik, aia iduang, ciek mato, ndak marasai burak nan sikua. Dijumpai dek malaikat Jibril, "Oi burak, baa takah ko burak, sasanang ko di sarugo, baa takah ko engkau?" "Baa tu?" Kato Jibril, "Santai saketek." Dicaliak dek burak tu kaniang ka malaikat Jibril. "Oi Jibril, salamo ko tatulih di kaniang ambo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Ya toh? Yang Allah ko taruih basuo ko, ha. Tapi yang Muhammad ko sia ko, Jibril? Ya toh, dulu dikabanyo dek Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, ado yang ka datang umaik, Nabi akhir zaman, basamo Muhammad, lah dapek kaba ambo dulu pin lu basobok je nyo lai dah. Sia yang Muhammad ko? Jadi ambo ko mangko kuruih takah ko, wahai Jibril, cinta terpendam ambo ko. Payah ya cinta terpendam. Ya, payah aja je. Kuruih, kuruih wak dia nak. Fisiko ndak lo tu nak gapuak-gapuak, kuruih sajo lah. Ko cinta bana mo, cinta marasai. Jadi Nabi ko mananam rindunyo, Pak, burak ko kapado Nabi. Sehinggo kuruih. Burak rindu ka Nabi, binatang ka mamutuih tali jantuang nak sobok jo Nabi. Konon lo awak. Ni pengen sobok jo Nabi. Lah ado amak mimpi jo Nabi? Hah? Kok ndak nak mimpi jo Nabi? Ado amalan, seandainyo awak amalan, tapi awak lah seolah-olah sobok jo Nabi. Liang mambagiah tu tujuan. Hah? Katiko urang azan mambaco, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bihabibi qurratul a'yuni Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Ubek mato bisa lo tu. Tapi hikmah tu lah, wak amalan itu pagi, amalan sore, lah dianggap wak sobok jo Nabi tu. Lai bamalan, lai. Alhamdulillah. Ko nan lain tu lai ko? Ndak dapek tu. Marhaban bihabibi qurratan a'yuni Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ai dapek dungku tu. Tanyolah ka ungku kami je. Ya, tanyo ka ungku anak. Dungku tu lah ado sadolah tu. Minta aja lah sadolah tu. Ado sadolah. Ya. Hah? Cubo namo ado. Lah, sudah tu ibu bapak, lah sampai ma tadi? Sampai burak. Yo tu, pucuak dicinto ulam tibo, sumua digali aia data. Kini ko ai burak, engkau bana mandapek rasaki untuak sobok ka Nabi Muhammad. Oh, sanang burak tu, ah. Yo tu ka sobok jo Muhammad, nyo bae kambang sayo, eh. Inyo balega-lega nak ka basobok jo Nabi. Yo tu, sanang atinyo ka basobok jo Nabi Muhammad. Sudah tu ibu bapak, nyo tabang jo malaikat Jibril. Inyo basipeja jo taruih ka basobok jo Nabi Muhammad. Tibo di bawah, yang burak ko inyo basipeja jo taruih. Padahal lah tibo dakek Nabi, eran malaikat Jibril mancaliak. Diariak dek malaikat Jibril. "Oi, burak! Ndak tarati. Iko Muhammad di siko ko, ha, engkau basipeja jo lah." Yo tu. Ha, kironyo baru tanang, eh. Baru tanang burak tu, oh, iko yang Muhammad tu. Ndak talok dapek mancaliak wajah Nabi. Takah tu Burak. Ya tu, tibo di adapan Nabi, tibo di adapan gurunyo, tanang duduak eh. Ndak buliah muncuang kalau Kok. Allah peso-peso dari tadi. Tapi ndak bahaya dah. Iyalah, iyalah. Ya, wak kalau bakarilan tu. Ya. Ah, tanangnyo di adapan Nabi le. Disuruahlah, "Wahai Burak, engkau kendaraan Nabi untuak Isra dan Mi'raj." Ah, kuncinyo Burak, ibu bapak. Ndak jo Burak Nabi ko Mi'raj lai bisa? Ha? Lai. Ndak jo Burak Nabi ko pai Mi'raj lai bisa, mah? Lai. Tapi batua jo Burak tu. Partamo hikmah di sinan, Allah nyuruah kito basyariat. Jan main-main hakikaik, ya. Ya, kini kan ado main hakikaik, ya. Ya tu, di dunia santiang na kecek urang. Tahu pangajian tarikaik babunyi topan, tahu Muhammad, tahu jo Tuhan, tahu ujuik jo ujuik am. Karjiah sabitah pandai mambezokan. Sayang saketek sumbayang panyegan. Nah, tingga syariat. Namo tingga syariat. Iko antaro urang syariat jo urang hakikaik ko bacakak aja taruih. Ah, kecek urang hakikaik, ah, dia paja atau tunggang tunggik, ya taruih lah. Ndak tantu nan disumbayang, ya. Yang kecek urang syariat, ah, paja tu caliak lah, kaji manintiang ka langik. Sumbayang indak. Nyo ndak bisa bacakak. Harus ado kaduonyo. Harus mangaji kaduonyo. Harus ado syariat. Atau sudah tu hikmah jalan. Kalau bajalan awak bakawan ndak? Ya, bajalan ko dapek iyo bakawan. Dilacak dek Nabi Burak. Burak di bawah, Nabi di ateh. Ah, hikmah tu ibu bapak. Ko nak Burak tu umpamo napasu. Ya tu, ah, Nabi di ateh akal. Ah, awak yang anuan nafsu tu. Malacak napa? Jan napasu yang malacak akal. Ya tu, jan napasu kamukoan. Kalau napasu di kamukoan, ah, lawak nan dilacak Burak tu mah. Tu hikmahnyo. Lah, bajalan lai. Di ma palangkahan, maloncek Burak. Sakali loncek, tap, tibo di Thayyibah. Wahai malaikat, wahai Muhammad, wak tibo di Thayyibah. Di siko engkau dikubuan bisuak. Iko pandan pakuburan engkau. Sumbayang Nabi duo rakaat, ibu bapak. Di ma ko Jibril? Iko Thayyibah namonyo ko Muhammad. Di siko engkau ka dikubuan bisuak. Tu mah di Madinah. Iyo situ Nabi dikubuan. Ai, hikmahnyo, kama awak bajalan, tolong kana iduik ka mati. Kama pun bajalan. Ati hikmah, tolong kana iduik, iduik ka mati. Kok lai takana iduik ka mati, amuah mangaji. Kok lai takana iduik ka mati, amuah ka surau. Kok lai takana iduik mangaji ka mati, amuah mamakmurkan surau. Baa surau ka rancak. Ya tu, baa surau ka rami. Ko kadang WC balumuik lah cok tatilantang. Ado lah tigo urang mati di situ je tatilantang, ndak jadi pelok ni. Ya tu, ah, tu. Jadi, kok lai takana itu tu, baa surau ka makmur. Ya tu, ah, tolong kana iduik ka, sebab mati ko murah je nyo. Mati ko mumbang jatuah kalapo. Bisa mak dulu mati ambo kudian. Atau labiah hadiahnyo ambo kudian amak dulu. Hah? Artinyo mumbang jatuah kalapo. Jatuah. Apolagi awak iduik ko kan takah tu yo, Pak. Tamaik ibu bapak, tamaik amak SMP atau SMA. Acil ka kawan, di ma nyambuang? Iyolah. Sudah tu, Pak. Alah, kuliah sadolahnyo. Sudah tu basobok lo liak. Ah, tanyo lai, lah tamaik kuliah. Ah, karajoan kini. Sudah tu, lah 10 apo, sekian tahunnyo, basobok lo liak. Lah baranak. Tu intinyo tu. Sudah tu ibu bapak lai. Lah sobok? Sobok lo liak. Ah, lah bacucu, ah. Iyo tu. Lah bacucu. Sudah tu sobok lo liak, lah reuni lo liak, lah tuo-tuo. Lah baranak bangke, lah mati, yo. Atau tu lah agak tuo-tuo leh tu, lah umua-umua 60, 70-an tu. Yo tu. Lah baranak kawan-kawan, lah dulu. Alah sampai umua 80-an. Ah, sia namo anggaran. Alah, tak dulu kawan. Lah tantu namo kawan dia, eh. Ah, sia namo asa, eh. Atau, baru lah tuo. Ari patang mantari turun, awan ibarat merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai singkek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Balasia bunyi cabiak kapan, badarun aia pamandian, dikocong dikabek limo, cukuik sakali aia bungo. Kini ko ka surau, tibo di surau dibariangkan, mairiang sumbayang ampek takbir. Kini ko ka pusaro, ka pandan pakuburan ibu bapak. Tibo di pusaro mayik diiriangkan, ditutuik papan nan salai, tanah sakapa ka pangalang. Di sinan urang siak mambaco doa. Yo, baru takana ka baama lai. Baru takana baama. Maratok mayik di dalam kubua. Caliak ratok mayik di dalam Al-Quran surek Sajadah. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Ya Allah, lah ambo danga pakiak urang di kubua kanai siso. Lah ambo caliak urang kanai palangkang, ya Allah. Kini ko baliakan ambo ka dunia, ambo ka sumbayang. Ambo ka mangaji. Ah, cek Allah, oh, tak bisa. Abih kanai palangkang lai. Toh, paratok pado manangih suak, ancak kini. Yo toh. Sebab kalau lah mati isuak, ndak bisa sumbayang lai. Amak isuak kalau lah mati, jan ka surau jo lai. Mambana ambo. Ndak talok jo buku malim mungkin. Yo toh, kalau lah mati, jan ka surau jo lai. Ah, tarago iduik ko ka surau jo ko. Yo toh, toh. Kalau dalam kajian tasawuf ni, Ibu Bapak, urang yang ndak namuah sumbayang tu, ya, kalau kaji tasawufnyo, itu tu samo mayik bajalan itu. Ndak iduik ka itu doh. Bantuak aja nan iduik itu. Ako kareh. Ya kareh nah. Tu mako namo ambo jomblo tadi. Saya ambo. Ah, ko Ibu Bapak. Ah, jadi tarago iduik ko nyo awak ka surau. Ah, tu makonyo, kama bajalan, tolong kana iduik kama. Ah, tu ditaibah tu dah. Sudah tu, malangkah lo liak. Burak, tap, tibo di Madian. Ya tu, katiko Nabi Musa dikaja oleh Fir'aun. Dibalah dek Nabi Musa lauik, tap, tabalah. Di situ tu aia. Situ. Tadi di Taibah apo? Tanah. Aku patali di kaji tuo itu. Ah, di Madian, aia. Di situ Nabi Musa dikaja dek Fir'aun, karano Fir'aun ko mangaku jadi Tuhan. Jadi, ibu bapak, kok dapek awak ngaji tarekat, cari guru awak yang ado silsilah kaji tarekatnyo tu. Yo tu. Kok kadang ngaji tarekat, ngaji jadi lapau nyo. Sambil buka katipuan ngaji tarekat. Kok tajadi di kampuang ambo, kan tingga di pasa, pasa balakek sakali saminggu. Inyo mangaleh ubek, kaji-kaji tarekat lah dibuka, eh. Alah, ilah, ilallah. Ah, di pasa bukan. Kalau takah tu dapek maripek, maripek Firaun dapek. Ya tu, lain nyo lo nan Tuhan kecek. Ah, jan sampai kito takah iko. Ya tu, ah, tu, di ma namo tu, Mat? Madian. Dari Madian baloncek lo liak, tibo di Bukik Tursi, tibo di Sajar Nusa. Di situ tu Bukik Tursina, di sinan angin. Angin. Tapi Nabi Musa bakato-kato jo Tuhan. Sudah tu maloncek lah liak. Tibo di Baitul Lahmi atau Baitullah, Baitullah cuma tadi tu. Baitullah pis. Baitul Lahmi. Ya tu di situ tu pasaran angek. Tiok anak ketek nan lahia dibunuah, dipanggang di sinan api. Ya tu, api. Tanah, aia, angin, api. Tu pangka Nabi, ya. Tanah, aia, angin, api. Ah, di api tu pasaran paneh. Atau katiko Firaun lahia anak ketek, dibunuah. Kuaikan ibu bapak tauhid awak. Apolagi awak lah di akhir zaman ko. Kuaikan tauhid awak di dalam ka Tuhan. Kini kan lah bamacam-macam ko. Ya nak? Lah bamacam taranga dunia ko ya. Kuaikan pondasi kito di dalam. Indak, Pak. Sia yang memperkuat tauhid di dalam, itu tu ko mati harum kuburan. Harum kubur, seperti kuburan Maisyitah. Tah. Ah, sudah tu di dalam perjalanan tadi, nampak di Nabi 17 pamandangan. Duo nan elok, salabiahnyo buruak aja. A yang elok, a yang buruak ciek, yaitu nampak dek Nabi urang mamacah-macah kapalo. Sia tu, Muhammad, urang mamacah-macah kapalo tu? Yaitu, Muhammad, cek malaikat Jibril, tu urang yang ndak namuah sujuik kapado Allah. Mamacah kapalo isuak yang nampak dek Nabi, urang yang ndak namuah sumbayang. Ya, Pak, saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo. Sapayah-payah mancari, limo wakatu sahari samalam, tolong karajo juo. Sudah tu, a nan elok nampak dek Nabi, yaitu urang sadang manyabik, tap, tap, tap. Sabik padi. Pi sudah manyabik tu, kiro langsuang tumbuah yang di lakang tu. Sudah nyabik, langsuang tumbuah. Sudah nyabik, langsuang tu tumbuah. Oi Muhammad! Oi Jibril, ko sia tu takah tu bana murah razaki, eh? Wahai Muhammad, itu hambamu, itu umat-umatmu yang rajin basadakah. Indak ka tahanti-hanti razaki doh. Dari ma datangnyo? Indak ka hanti-hanti lah. Atau nampak dek Nabi dalam perjalanan tu yang elok. Urang yang rajin basadakah. Ciek awak sadakahan ibu bapak, 10 baliak. Ciek sadakahan, 10 baliak. Itu janji Allah dalam Al-Quran. Ambo kan dapek kaji tu, Bapak, pas ngaji di pondok. Kiriman dari kampuang dak tibo doh. Pitih 10.000, eh. Ya, tu, wah, dapek kaji ko tang, Bang. Ya kan, kelas duo, kelas tigo, dapek kaji ko kecek ungku tu. Ciek wak sadakah di jalan Tuhan, 10 baliak, eh. Ya, tu. Kiro ibu bapak tiok 10 hari Jumaik tu. Ah, kecek bapak. Ya Allah, kok den sadakah 10 baliak 100 kini nak makan. Ndak nak makan dia kau lah. Kau kena tu disamba pulang Jumaik. Ambo sadakah 100 tu. Tap. Jalan jo tu, Pak. Anu, kan petak tu, tu jalan tu. Itu macam dia aja tu. Sudah tibo, Bapak. Memang Allah ndak manyalahi janji-Nyo. Tibo di asrama, datang urang kampuang. Namo ungkunyo tu Ungku Madel. Tahu urang kampuang, diimbaunyo ambo ko, ado zakaik dari Palembang. Diagiahnyo amplop. Ambo yakin ado pitih ko sini. Ambo bukak kiro satuih. Berarti diserahkan 10. Baliak 100. Iyo, kiro itu. Makin yakin lah. Ya, ciek diserahkan. Kalau kato Gus Aliah, lai basadakah jo lai, ndak ka bansaik-bansaik doh. Ya, doh. Tu kalau kato Gus Aliah doh, pokok lai ka basadakah, ndak ka bansaik. Yakin lah tu. Capek jalangan ka didiang, lihat. Ya, ado mamak tu lah masuak-suak sapu, ya takah tu lah nampak mamak tu kalau bagi sadakah, apa kalau? Ado, Pak, ado ka didiang jalan tu lah mana taniak dia. Ya, jadi takah cek bapak. Tu yang nampak dek Nabi, urang yang basadakah ko, rasakinyo indak ka tatutuik. Jadi, kok ado urang mintak sadakah ka awak, yo toh, pai ka rumah di pakiah, ado pakiah tibo kan? Ah, jan dilambuikan pintu, mamana. Hah? Iyo, macam sobo tu, Pak. Awak kan ado lo tu. Masuak ka kampuang tu, masuak aja baru. Induak-induak ko sadang tu majelis, dah, majelisnyo macam tu. Penting majelis gunjing dia. Masuak sinan tu nampak awaknyo lari ka rumah saudara, ditutuik. Bayo sampili. Ya tu. Ado siko tu dah. Siko urang rajin-rajin basadakah. Rajin-rajin basadakah, nah siko. Tu, tu. Kadang pai ka rumah tu, "Assalamualaikum." Anjiang nan dilapeh. Tanyolah kok, kungku kan mantan pakiah je, saudara. Ah, tanyolah ndak marasai pakiah. Ya, tu. Kadang dikaja dek anjiang. Yo tu, mujua tu ujuang buntiang baisi bareh, bisa dilambuik tu. Amarasai. Yo tu, padahal untuak biaya mangaji yo tu. Tu mangko mah pamurah-murah lah. Apolagi ka urang mangaji lah. Yo, jan sampai ni kadang-kadang nyo lah di dalam kadai tu, Pak. "Assalamualaikum," kecek. Ndak ado urang di kadai doh, ceknyo. Ndak ado urang dalam kadai doh. Tu dalam ati wak, tu apak anak urang tu. Kok dikareh, kok dikaja. Ndak ado urang di kadai, padahal nyo duduak dalam kadai. Macam-macam yo sobo. Yo toh. Kadang, "Assalamualaikum." Lai jo sanang ati wak. "Waalaikumsalam warahmatullah." Kan? Barasiah jawabnyo. Mau lagi. Ado, sobo lah teka tu, bamacam lah sobo, mungkin ado lo macam. Bamacam-macam lah sobo. Yo toh, jawabnyo barasiah, yo sanang atinyo. Ini jawab tu di sanang, tapi ujung itu yang menyakitkan. Kadang-kadang lah lamo di muko rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, tunggu dulu kiah," cek. Lah batunggu tu. Kironyo bae kaja-kaja kalua dari rumah ko. Maaf, Leke. Ndeh lah bapanik. Macam-macam. Ah, kadang-kadang ado nan sagan je. Kok ndak ditarimo sagan, kok ditarimo sagan. Aku induak-induak parangai. "Assalamualaikum." Lai sanang atinyo, piok sagan je narimo. "Waalaikumsalam." Aku saketek ke. Dari dalam tu kalua. Dicaliak tisi pulo laki. Ah, marasai, Mak. Ya, jadi nak rancak-rancak aja lah. Kadang-kadang ibo kalau urang basadakah kan. Ya toh. Kalau pisang nan busuak-busuak, kalau pitih nan layua-layua, yang cabiak, cabiak, tapi arok lo sarugo tu. Ya. Ah, tapi siko ko urang nan rajin-rajin je. Urang nan rajin-rajin basadakah. Jadi tampang-tampang sarugo je, saudara. Yalah. Ah, jadi itu. Jadi isinya, Pak, tanah, aia, angin, api. Sabalun kito mi'raj kapado Allah, Pinggan itu, tanah, aia, angin, api, jan dipakai. Kalau mi'raj bamakrifat kapado Allah, ilangan tubuah nan kasa. Ya tu, tu kajian puranyo. Tanah bukannyo tanah, malainkan aia dahulunyo. Aia bukannyo aia, malainkan angin dahulunyo. Angin bukannyo angin, malainkan api dahulunyo. Sampai beko ka ateh. Ha, tu. Kok ka mi'raj, ha, jan cubo pakai pakaian kasa. Indak ka basobok, inyo tu. Kalau masih dalam kasa aja, indak ka basobok. Ya toh? Ha, siko kito mangkaji di anak urang Bukittinggi, nak pai ka Sungai Sirah. Kalau dikaji masalah diri, indak bakulik, badagiang, badarah. Masak padi di tangah sawah, dimakan pipik si buruang gondo. Indak bakulik, badagiang, badarah, kulimah Allah samato. Kalau kito kaji lo diri ibu bapak, di dalam kitab kajian Tarekat Syattariyah, itu tu diri kito ko tabagi tigo. Mano-mano aja nan tigo. Pertamo, namonyo a'yan karijiah, artinyo ain nan kalua. Yang kaduo, namonyo a'yan sabitah, artinyo ain yang tetap. Yang katigo, namonyo arwah tamayis, yaitu nan buruak, setan Abu Jahil di dalam tubuah kito. Ado sadolah di dalam diri awak. Ya, ka pai kapado Allah, a nan awak pakai. Tu mangkonyo guru-guru kito zikir la ilaha illallah tu, nyo manyisihan tu. Nyo manyisihan ma nan ka dibawo, ma nan ka ditinggaan. Harus tahu jo diri tu, sipek-sipeknyo pun ado nan ka kito pakai. Ha, tu mangaji bareng awak jo guru-guru awak di Medan. Dia jaleh tu. Ha, kini kito mi'raj lai. Ma nan jago-jago, tolong lalok, awak ka naiak ka langik lai. Kok pado tingga. Ya tu, lah latiah mah. Lamo ko kandak, ya. Nyo iduik ko kamari payah, ya, sabananyo. Ya, lah mano? Kok lamo bana awak? Payah lo. Lah taniayo dah anak. Capek na awak, ado jo nan ka mupek tu. Iduik ko kan ado jo nan ka mupek nah. Iduik ko, jadi baa caronyo, jalani je ya. Ya lah, iduik ko kamari payah je apa? Makan jo karajo, ka WC tu sabanta. Indak makan, paruik lapa. Banyak minum, banyak lo ka jamban. Indak minum, kariang rakuang. Iyo ndak? Duduak jo karajo. Panek lancik. Cik panek. Pai jo bajalan-jalan. Kaki ngaretek. Pai jalan tu jo ndak, ah, kambang pusek. Kok jo tu jo jalan, ah, minyak e tadangek. Jadi, iduik ko bamasalah, jalan aja nyo. Indak babini wak dingin lalok surang. Kok babini wak agiah makan anak urang. Kato. Indak baranak kecek urang mandua. Banyak nan nak mangadangnyo lidah dahulu. Ha, jadi hidup ko jalani sajo bae di ko. Komentar urang tu banyak aja tu. Ya tu. Ha, lanjut lai. Kito mi'raj lai. Mi'raj, hari lah jam 12 lewat. Apo nan lalu lah jam bara? Rumah nan batua jam itu. Ya tu. Hah? Mana batua jam ini, Pak? Malah jam 1 hari. Ko nan batua jamaah ko. Cari baterai kau, kendak buang je lah tu. Ndak bisa dipagantuang tu doh. Nah, hari lah jam 1 lewat. Kalau mi'rajnyo tadi ko Nabi Muhammad tu mi'raj, itu tu jam 12 malam. Jam 12 malam nyo mi'raj. Dalam kajinyo, ah, kini lah talambek Nabi mi'raj. Lah talambek, lamo na Nabi ko main di bawah. Lah, kito mi'raj lai. Ya. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibril kapado Nabi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, engkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang kayo, apo parintah tarimo sajo." Nabi sugiro ka hadirat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu siang dan malam. Iyo, pek nunggu tu. Ati bapak, lah dilewati dek Nabi langik partamo, langik kaduo, sampai langik katujuah. Kancang juo kami lai. Ah, tibo Nabi di hadapan Tuhan. Ah, diagiah dek Allah, malaikat mamaik, iko gelar. Nabi Musa den agiah gelar Kalamullah. Nabi Isa den agiah gelar Ruhullah. Nabi Ibrahim diagiah gelar Khalilullah. Kini engkau, a gala engkau? Ya toh? Ambo tak paralu gala gitu, ya Allah. Ha? Oh, kota katu ambo agiah gala, itu Habibullah. Diagiah gala Habibullah, sumbayang 50 wakatu sahari samalam. Sanang ati Nabi mah. Sumbayang 50 wakatu sahari, sanang ati Nabi tu. Ati awak lai sanang kiro tu. Aku kau. Langsuang Nabi pulang, takah mambawa oleh-oleh banyak tu, langsuang pulang ka di kaban ni ka awak lai. "Woi umaikku," nyo ka mangaban tu, "ado sumbayang 50 wakatu dari Tuhan tu, ha." Nyo ka mangaban pulang langsuang. Tibo di langik kaanam tu, langik katujuah diambiak di malaikat Nabi Musa. "Oi mamaik, atu gadang lo unjuik." Ya toh. "Ah, iko Kak Musa, sumbayang 50 wakatu untuak umaik ambo sahari samalam." "Hah? 50 wakatu?" Ndak ka talok itu umaik ko tu. Umaik ni kadang-kadang sawakatu, eh. Ndak ka talok umaik ko semekot je. Setengah meter kotor. Kan pendek-pendek je tu. Ndak ka talok ke doh, mintak kurang. Mintak lo kurang liak. Ya tu, bara kali Nabi baliak-baliak? Sambilan. Tiok kali baliak dikurang limo, berarti tingga lai. Baliak turun lai liak, diambiak lo dek Nabi Musa, "Bara mamaik lah kurang?" "Lah kurang, ya Allah, Nabi Musa, tingga limo lai, ya." Limo tu ndak ka talok nyo tu doh. Tak kurang liak. Akhirnyo Nabi kito malu. "Wahai Nabi Kak Musa, lah malu. Bialah limo ko bawa ka umaik. Seandainyo limo ko ndak jo talok dinyo, banti je jadi umaik ambo lai." Sadiah Nabi mangecek tu kan. Banti je nyo jadi umaik ambo lai. Jadi limo wakatu sahari samalam. Tolong jago. Ya, limo wakatu sahari samalam. Lah, turun Nabi. Tibo di Makkah. Lah, wak sumbayang limo wakatu. Tu yang 45 nyo kama ko? Ado urang nanyo tu, "Ngku, sumbayang ko kan 50 wakatu yang diwajibkan Tuhan ko. Ya toh? Ma nan ampek limo lai?" Nyo sok ganteng lo nanyo sumbayang limo wakatu, sudah bodoh ya? Ya, awak nyo sasak nan ampek limo. Ado lo tu nanyo, "Ma yang ampek limo nyo ko?" Disasak. Di ma yang ampek limo nyo, Pak? Seandai ado urang mananyo, yang ampek limo nyo pakai di lua sumbayang limo wakatu. Atau amar ma'ruf nahi mungkar. Itu yang ampek limo. Pakai di dalam keadaan di masyarakat. Sumbayang tu. Ado urang nanyo, eh, itu je, eh. Lah, jadi itu lah tibo Nabi, lah salasai Isra Mi'raj itu. Ado jo carito saketek lai ko, urang ndak picayo, eh. Kalau kamai ado lai. Taruih lai, taruih lai, Pak. Agiah lah kuok maninggi, ya. Ini ndak ado kuok maninggi, kesepakatan tadi kuok maninggi. Santiang nyuruahnyo. Yolah, yolah, setek lai. Lah tibo Nabi di bawah, Nabi kito ko lah duduak-duduak manuang-manuang. Iyo tu manjalang subuah tu, lah duduak manuang-manuang. A nan dimanuang dek Nabi, yaitu baa caro ka mangaban peristiwa ko. Pai tadi manjalang malam, yo tu, tibo lo manjalang subuah dia. Capek lah. Sampai lo lari tu juo capek. Den kaban ko ka umaik rencana, ado peristiwa banyak di dalamnyo, pelajaran banyak di dalamnyo. Baa caro. Duduak Nabi manuang-manuang. Lai ka picayo umaik ko. Tibo paman e. Yo tu, tibo paman e. Ah, tibo tanyo dek Bulau. Baa, Mamak? Batua buruak manuang. Yo tu, batua buruak manuang. Ado kaba dari langik dak? Ayo, cimeh Nabi ko. Ado kaba dari langik. Ah, cek Nabi, iyo, Mapak, memang ado kaba dari langik. Dicaritoan dek Nabi. Dicaritoan ka Abu Lahab tentang peristiwa Isra Mi'raj ko. Abu Lahab mandanga partamo kali. Carito Isra. Nabi yang mancarito lansuang, Pak. Kisah Isra Mi'raj ko ka Abu Lahab, tapi indak jo picayo, yo kan? Yo tu, lah Nabi mancarito, awak ko Nabi tu mancarito baa gitu. Yo? Picayo bana, eh. Ambo laki pagi nama. Yo tu. Ah, tu. Sudah tibo apak, indak jo picayo tu. Ado dalam ati Abu Lahab. Lah tasapo si Muhammad. Samalam tadi je, yo. Ndak picayo den tu, Mamak. Kecek Abu Lahab. Tadi malam, Isra Mi'raj, perjalanan sakian jauahnyo, baliak lo kini liak, samalam je nyo. Yo ndak pun tunjuak, yo ndak pun tunjuak. Iyo, Pak, ujar Abu Lahab. Kok iyo, cubo angkek kaki yang sabalah. Diangkek dek Nabi kaki sabalah. Angkek ciek lai. Diturunkan kaki suo, diangkek kaki kida. Angkek kaduonyo. Jatuah awaknyo, Pak. Sajangka dari tanah ndak bisa tabang ko ka langik lotang. Nan kecek Abu Lahab. Abu Lahab. Iyolah, jadi baa ko kaban jo ko, ka umaik. Iyo, cana. Abu Lahab mangumpua urang. Dikumpuannyo urang di Abu Lahab. Oh, bakumpua, bakumpua, bakumpua. Jadi panitia Isra Mi'raj ko Abu Lahab partamo kali ko. Yo tu. Abu Lahab partamo kali dikumpuan di Abu Lahab. Kalau Abu Lahab mangumpua urang, takumpua jo urang tu, rami urang tibo tu mah. Iyo tu. Kalau Abu Lahab maadon orgen, rami tibo. Bakumpua urang rami di tanah lapang. Ah, kito bakumpua pagi ko, Muhammad nyo ka mangaban carito. Yo tu nyo ngaban peristiwa, dikaban dek Nabi. Padahal sabalunnyo Nabi lah dilarang dek etek jan kaban. Banyak urang indak picayo. Iyo toh. Tapi baa iko pelajaran banyak di dalamnyo. Dikaban dek Nabi, carito ko, Mak. Oi, yang lah baiman, Pak, kapia baliak. Yang lah baiman, kapia baliak. Ado yang langsung membenarkan itu Abu Bakar As-Siddiq. Ado yang ragu-ragu. Tapacah manjadi tigo golongan. Yang baiman kapia baliak kan sadiah aja tu. Takah tu lah peristiwa Isra Mi'raj tu. Sudah tu, singkek carito lah pulang, yang ragu-ragu ko aja, Mak. Ditanyo nak ka Nabi. Tapi nyo nanyo di rumah, "Mamak, kito mandoa beko yo di rumah." Yo, mandoa. Ah, beko sore yo. Sabananyo nyo ka mananyo, yo bana carito tadi tu, ni lah. Nyo ka nanyo tu tu. Ah, pi aja doa. Ah, sudah, nyo pai nan ragu-ragu ko ka rumah. Pai ka rumah, sudah tu, ah, kecek ka istri e, "Tolong saik-saik bawang yo, aden maambiak ikan lo ka sungai. Yo, kito ka mambaok Muhammad ka rumah, buek tanyo bana baa Isra Mi'raj ko sabana." Indak ota je nyo sasapek tu baik. Yo kan? Ah, yolah, pai apak maambiak lauak. Sadang-sadang mamanah lauak, kiro tibo patuih gadang. Tar! Tibo patuih ibu bapak, ah, tapingsan sabanta. Kiro jago liak. Jago di tangah aia tu, di dalam aia tu, jago. Pakaian ilang. Pakaian tadi ilang. Suaronyo yang aluih tadi jadi gadang, nan gadang tadi jadi aluih. Ini suaro padusi. Pakaian ilang, dak pakaian salai banang. Ya tu, singkek carito nyo barubah jadi urang padusi. Awak padusi indak bapakai salai banang, lai talok kalua. Hanyo maram jo di tangah tu, tangah tu. Tu tibolah kakek-kakek pai mamanciang. Tibo kakek-kakek pai manciang, Pak. Ndak dapek-dapek ikan doh. Sia nan baulah. Akhirnyo nampak ni aneh dipungkang, eh. Dipungkang jo batu. Woi, sia tu! Ya, kalau lah agak malam, memang takati lah. Ya, sia situ tu? Acil, awak, Pak. Akhirnyo diagiah dek apak tu baju, disalamaik dek apak gaek tu, dibawa pulang ka rumah, eh. Sampai dinikahinyo. Dalam riwayat, baranak lo 12, ado mangatokan lapan. Lah baranak lo 12 urang, ado mangatokan lapan dalam riwayatnyo. Lah baranak lo lamo yo kiro tu. Agak salah, ciek anak sakali satahun. Bara tahun tu? 8 tahun atau 12. Nyo manyuci pakaian anaknyo ka sungai tu, tajadi lo takah tu, malah tu ilo, patu ilo. Tak! Nyo pingsan, singkek carito, barubah lo jadi laki-laki baliak. Baru cameh. Cameh mangaretek tubuahnyo pulang. Allah Kahar, Allahu Kahar. Allah sabana Maha Besar, Allah sabana Maha Tangguah. Nyo pulang ibu bapak, nyo pas tibo rumah, dicaliaknyo bini lo sudah ngari-ngari bawang tu. Anaknyo lah 12. Nyo carito, "Oh, dek piak aden tadi pas anu patang tu," cek. Ah, tibo patuih takah ko disalamaik, dicarito lo bini yo. Lah baranak lo den 12. Aden pai lo liak, tibo lo patuih liak, ah, jadi den laki-laki liak. Ah, cek bini, ya udah ko, tasako. Iyo, anak, atu manak dek kamari ah. Jadi turuik dek anak tu. Dalam riwayat carito, yang anak tu nampak dinyo, di bini ndak nampak. Kalau dari guru-guru, anak itulah manjadi asal usul urang Sibunian. Manjadi urang Sibunian. Ha, jadi yang urang tadi itulah yakin dengan Isra Mi'raj Nabi. Diagiah kayakinan dek Allah. Jadi, kok ragu-ragu awak jo Isra Mi'raj Nabi, kok takuik awak. Tibo patuih. Kok tibo patuih, jadilah jadi urang bunian, mak, gitu. Yalah. Ah, jadi itu, untuang-untuang curito nan kito danga tadi, untuang-untuang bisa kito ambiak hikmahnyo. Ya toh? Dapek kito pemahaman carito Isra Mi'raj dari awal sampai akhir. Mungkin ibu bapak, itu yang dapek ambo sampaikannyo. Hikmahnyo kalau dalam anu dia yang paling ada adalah sumbayang. Ya, nah, jadilah tu dipahamkan atau kaji-kaji tu. Jadi itu manangah kaji kan ya. Ya sudah, tiko ko dapek yang lo sumbayang, sumbayang lalai. Ah, yang alun paham kajian tu, mari mangaji, semoga paham kito kajian-kajian tarekat atau kajian-kajian tasawuf tu. Ya, tu nan kaji tanak nasi uruik taruang, tunggu nak nyo masak. Danga kaji bawok bamanuang, nak barubah sipaik ah. Sabalun mandanga kaji, pamaleh nyo sumbayang. Sudah danga kaji, rajin sumbayang. Sabalun danga kaji, pamaleh basadakah. Sudah danga kaji, sabalun danga kaji, pamaleh bagunjiang. Sudah danga kaji, rajin bagunjiang, Pak. Ah, tambah indak bagunjiang. Ya, tambah indak. Ya. Jadi, tanak nasi uwok, kan bisa tuka jo lado. Tanak nasi uwok lado, tunggu nak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado. Cubo kana-kana, sia hakikaiknyo diri awak. Jan sampai anak urang dari Sintoga rami di anak Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga nan sipaik takah tu juo. Jan sampai awak takah. Ya, mungkin itu yang dapek ambo sampaikan, Ibu Bapak. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Jadi, kalau ado tasingguang dari caro panyampaian atau nada-nada suaro ambo, iyo ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaahan ambo? Jadi, lawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa minta ditimbang, kalau doso ampun lah labiah. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Merpati batalua ijau tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek garatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, Mak, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia ko banyak tadorong dek hebat santiang kayo, rancak sarato pandainyo. Sakali lai tajadi nan bagian, lai bamaahan ambo. Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari, tutuik perbuatan kito dengan kulimah. Sia yang mati dalam kulimah, salamaik tubuah pulang ka tanah, salamaik nyawa baliak ka Allah, diakui Nabi masuak sarugo jannah. La ilaha illallah, kulimah tauhid kapayuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawonyo wakatu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid pangulu zikir. Sia yang banci ka kulimah Allah, akan patah lidahnyo wakatu mati. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alaihan ya, alaihan mautu, alaihan rasul, insyaallah taala minal aminin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.